Thanks for joining us on this edition of Travel News on Travel TV channel. Good afternoon. In a headline, 4 people have been killed after a 4-seat plane crash near the Dubai International Airport. The UK registered light aircraft came down after a reported technical malfunction. Amongst the dead are the pilot and his assistant. Good afternoon, televiewers of Travel TV channel, and thanks for joining us on this edition of our news on Travel TV channel. Like mentioned some seconds ago, 3 Brits and a South African have been killed after a small plane crash near the Dubai International Airport. Officials in Dubai say a technical malfunction was to be blamed, and the pilot and his assistant are amongst the dead. The aircraft was a Diamond D A62. In an official note, the government of Tanzania notifies all travelers planning to travel to Tanzania that from the 1st of June 2019, all plastic carrier bags, regardless of their thickness, will be prohibited from being imported, exported, sold, stored, supplied, and used in mainland Tanzania. Visitors are advised to avoid carrying plastic carrier bags or items in plastic carrier bags in suitcase or hand luggage before embarking on a trip to Tanzania. Parlons à présent de la peinture artistique dans ce journal. La peinture est l'un des arts le plus respecté, le plus luxueux, mais également le plus coûteux. C'est un métier passionnant dont les produits séduisent une grande partie de la population, bien que la plupart les trouvent assez chers. Olive Lebde. Les tableaux artisanaux donnent depuis toujours une allure très importante dans une pièce. Que ce soit une maison, un hôtel, un simple restaurant, la peinture apporte toujours une certaine originalité. De plus en plus, des individus s'y intéressent, même si les moyens de les obtenir restent une difficulté pour certains. Je suis installé à Bonamoussadi et j'ai commencé à peindre depuis ma plus tendre enfance. Voilà. J'ai été passionné par l'art. Et puis après mes études secondaires, je suis entré à l'université Yaoundé 1 en Guayaquil, où j'ai fait art plastique et histoire de l'art. Voilà, après donc mes études, j'ai décidé de m'installer à Douala pour exercer ce que j'aime faire. Les tableaux diffèrent selon les dimensions et la qualité, et ceci s'accommode également avec les prix. Pour faire un portrait, ça dépend quand même de la dimension. Il y a des petits tableaux, il y a des petites dimensions comme ce que vous voyez là. Des petites dimensions, il y a des grandes dimensions, ça dépend. Il y a des gens qui ont des grands espaces chez eux, ils peuvent vouloir un grand tableau chez eux. Il y a des gens qui ont des petits espaces, ils veulent des petits tableaux. Ça, c'est 10 000. Oui, ça, c'est 10 000. Cette dimension-ci, moi, je la fais à 10 000. Bon, ailleurs, ça peut être plus, mais moi, je la fais à 10 000. Selon les artistes, le métier de la peinture est passionnant, mais très peu rentable. C'est vrai que toute activité qu'on fait, on aimerait vivre de cette activité-là. Voilà. Mais sinon, nous retrouvons réellement des sérieux manquements, dans la mesure où nous n'attendons que vendre des tableaux pour vivre. Si on ne vend pas, on ne peut pas vivre. Voilà, donc, réellement, nous n'avons pas de subventions venant de l'État ou de quoi que ce soit. Pourtant, je me dis que réellement, l'État doit avoir un œil plus regardant dans ce secteur d'activité-ci. Par ailleurs, bien que la population trouve les prix des tableaux excessifs, les artistes trouvent toujours une occasion de démontrer leur savoir-faire dans les événements artistiques et des galeries d'art. What are some of the health benefits of cocktail drinks? Medics say the high level of antioxidants in alcoholic beverages may be beneficial for your cardiovascular system. Details with Kathy Robbins, Andy. Cocktails are mixed drinks typically made with refined liquor. It often contains one or more types of juice, fruits, sauce, honey, milk or cream, and spices. Some cocktail drinks include Miami Beach Cocktail, Martini, White Russian, Bloody Mary, Margarita, Old Fashioned Cocktail, Painkiller, Tom Collins, White Lady, and Jungle Bird. The health benefits of cocktails cannot be underestimated. The antioxidants found in alcohol beverages may be beneficial for your cardiovascular system in particular.
The antioxidants help to fight changes in the blood vessel and plaque build-up. It also fights effects of blood pressure, high blood sugar, and increases good cholesterol. Cocktails equally cause health risk. It can cause the exact opposite in the liver and kidneys. Some cocktail ingredients can be harmful when used in greater quantities or being affected by pesticides found mostly on citrus fruit peels such as lemon and others. On our tourism destination page today, we take you to Botswana, a home to the largest inland delta and second largest desert reserve in the world. Botswana cannot go unnoticed. The country's touristic potentials go beyond the wildlife safaris and untapped wilderness. What are some of the touristic potentials of Botswana? Larinette Apaji Abongwa. Botswana is topographically flat with up to 70% of its territory being the Kalahari Desert. It is bordered by South Africa to the south and southeast, Namibia to the west and north, and Zimbabwe to the northeast. The country has been recorded as one of the prime wildlife safari destinations in Africa. The beautiful Botswana is a land of untamed wilderness, spectacular landscapes, dramatic natural contrast, iconic parks such as Chobe and Moremi showcasing great elephant concentrations. The Sondzilo Hills is a spiritual outdoor arts gallery. It has more than 4,000 ancient sand bushman rocks paintings. It is not surprising that this is a UNESCO World Heritage Site. Zapan National Park, with its wonderful sand dunes, towering baobab trees, and the salt pans, are amongst numerous touristic attractions in Botswana. Botswana is home to the Kalahari Desert, which is the second largest reserve in the world. Okavango Inland Delta is the largest in the world, and it receives flood waters from mighty rivers further North Africa, which arrives at the height of dry winter season in Botswana. This annual flooding is a lifeline to wildlife, attracting large numbers of animals from far and wide. That discovery of the touristic potentials of Botswana by Larinette Apaji Abongwa takes us to the end of this edition of Travel News on Travel TV channel. Thanks for watching and stay on Travel TV for more information and updates on tourism around the world. Travel TV, travel without borders. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, comment, share and click on the bell icon to get notification on our latest updates.